Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya kano san anan? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Na miyakatengas kano san a manga taga Pilipinas? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah. Antonaa oras i di niyo san di kapakatengas sa Pilipinas? Pkhaneg ako niyo piyapiya. Type ka so bangala akn. Ana ba nga kailay sa personal na tero a ngaran. O, ibgay akn rka, insha Allah. Na ba ko kapopowas aya tanto. Giya bo a kiyapamaigot ta. 6:15. Samanoto na miyakapasad kano dn sambayang lagid i oras. O. Kiyasosokodan na aya. Alhamdulillah, o ba ko niyo pkhaneg piyapiya. Na pagpoonan tano a giyangkaya bandingan tano, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya kiyapakatalingoma niyo pman. Sampay niyo aya ko manga loks iyo, manga lolot iyo, manga pagari niyo, manga tonganay niyo, ka miyakaipo importante a bandingan, ba ta di labaw ron sa giyangkaya pagampaganay a kapapakasold a Ramadan, kiyapakasold a Ramadan, ikadowa gawii imanto, na kailangan a katawan tano so pmakabatal ko manga powasa tano. Okay? Mahina. Na pakaobay ako rkano, ba giyoto. Na mobay ako rkano. Na, katatan. Miyaneg ako niyo piyapiya. Ay di ta pakaosar sa headset ka kowan. Di ta on kaparo. Anto a kamosar tano sa headset, ka an ako niyo bn maneg piyapiya. Paano da ano, ako mako sa headset. Katatan, pkhaneg ako niyo piyapiya. Masha Allah. Na pakasanding ako niyo ba giyoto. Miyapagiti tano bo. Pagpoonan tano a giyangkaya bandingan tano, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di tano dn rorotosn sii ko di tano di kapakapanalamat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sii ko da pititamanan iyan a manga limo iyan rktano, da pititamanan iyan a manga rizki niyan rktano, aya miyakalala a rizki niyan rktano, na giyangkoto a kiyabaloy tano a manga Muslim, a siyabot tano so kababaloy niyan a Kadnan tano, siyabot tano so kababaloy tano a manga oripn iyan. A patot rktano a giyoto a kapsimba tano ron, a isa di tano di minggolalan a simba, na giyangkai a bolan a Ramadan. Misabap san manga loks pagari akn, manga bangsa ko, na aya ini samanaya a soldan tano a bandingan, na giyangkoto a pmakabatal sa powasa. Kagiya miyakadakdakl a pkaisa, o ba so, ibarat iyan na ba so kambantay na ba pkabatal sa powasa, adn pn a miyakaisa a ustad ba so kapagtot na pkabatal sa powasa. Di ka sinokan o ba pkabatal sa powasa, ha? Opama na di ka pagtot ko sold o 12 hours na di ka pagtot. Na kailangan a katokawan tano a giyangkaya pmakabatal sa powasa, ka para katawan tano a giyangkoto a kapakakokorik piyapiya o manga powasa tano, nago an tano masiyap piyapiya so manga powasa tano. So, samanaya na giyangkaya pagosayin tano na pd aya ko di miyangisorat i Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, aya miyaaloy niyan saya a pmakabatal sa powasa na pito timan. Ha? Na giya bo samanaya i pmagosayin tano sii, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko da tano pn kapooni sangkaya bandingan na pkiinngka akn rkano, ago imbgay akn rkano a pandoan, a kailangan na sii ko di tano di kapamamakineg ko bandingan na ma-open-minded tano. Ha? Di tano kasaogan sa pamikiran a di mapiya. Ibarat ko kowan na adn a kapakasold tano sa science, part of the body, odi na nganin san, na adn a kapakasold tano roo, na o adn a pngaaloy tano roo a di akn khaga malas so kapakatatanto o basa, kapakatatanto o shay, na kailangan, opama ka aya miyabalas akn a giyangkoto a tito a kapakatatanto niyan, odi na so piyamalongan o taw, odi na so sangoran o taw, na kasabotan iyo ta giyoto na min babit ta'lim. Aya sabap a kapagaloya tano ron na an tano pkasowa a giyangkoto a okit-okit o agama tano a agama Islam. So, kna ba adn a pagaloyin tano saya a bastos, kna ba adn a pagaloyin tano saya a di mapiya, kna ba tano saya, antonaa ini, pndadawra, kna ba tano saya, antonaa ba ini, a giyangkoto a kambabasa sa manga rarata a basa a makapantag ko piyamalongan o manosiya, odi na so inikamanosia o taw, na kna ba tano oto pmbabasai saya. Ogaid na o adn a kaaloy tano ron, na giyoto na sabap oto sa di tano di isasampaya a giyangkoto a agama tano, agama Islam. So, pangnin ta a kiyasabotan anan. Aya pagampaganay a pmolaan ka daan sii ko pamikiran ka, sii ko poso ka, na o adn a kneg ka sii, malo ron pkasalinsalin so pamikiran ka, na kailangan a open-minded tano. Okay? Na, wal muftiratu sab'atu anwa, wal mufattiratu sab'atu anwa, kama qala rahmatullahi alayhi. Si Sheikh, inaloy niyan saya na pito timan a pmakabatal. Na giya bo samanaya i pmagosayin tano saya. Giyangkaya pito timan a pmakabatal. Pagampaganay a inaloy niyan saya na giyangkoto a al-jima'. Aya ptharoon a jima' na giyangkoto so kambabangonan sa walay. Kambabangonan sa walay. Para ini sii ko khakaromai a giyangkaya kambabangonan sa walay. Ha? Giyangkoto so galbk o kharomai, ha? Na giyanan i pinakapirmiro a pkabatal sii ko powasa. Giyanan i pinakapirmiro, pinakamala a pkabatal sii ko powasa. Na, opama ka saya niyan galbka sa kadadaondaw, na giyoto i kakhabatal iyan. Ha? Giyoto i tinadoan tano roo. So pkabatal ko powasa. Opama ka sii ko kagagawii, na kna ba oto pkabatal. Opama ka sii ko kagagawii, na kna ba oto pkabatal. Amay ka so taw na miyakambabangonan sa walay, ha? Amay ka so taw na miyakambabangonan sa walay, a katawan iyan so kokoman iyan, nago katatanodan iyan a skaniyan na di powasa, nago kna ba skaniyan malilipat, na miyapaliyogat on a giyangkoto a kaffara, ha? Makapkiparat skaniyan. Na aya pagampaganay a kiparat iyan, na giyangkoto a kapakamaradika niyan ko oripn. Aya maana a kapakamaradika ko oripn sii sa basa Tagalog na giyangkoto a pagpapalaya ng alipin. Kagiya khapakay a so manga Mranaw, mibabago imanto sa basa, na di niyan sabot na giyangkoto a opama na kapakamaradika tano ko oripn. Na giyoto i Tagalog iyan, ha? Pagpapalaya ng alipin. O di ngka oto khagaga a ska a miyakambabangonan sa walay sii ko kadadaondaw o Ramadan, o di ngka oto khagaga na aya paliyogat rka pman a ikadowa ka step, na giyangkoto a siyamu shahrayni mutatabi'ayn. Pmowasaan ka so 2 olan. Pmowasaan ka so 2 olan. A tondotondog a giyangkoto a kapmowasai ngka on. Di ngka plpasi. Tondotondog a giyangkoto a kapmowasai ngka on. Na, antonaa i masa a khapakay a kalpasi ngka on? Aya bo a khapakay a kakalpasi ngka on na o adn a sabap ka. Ibarat iyan na Salatul Eid. Na di khapakay so kapamowasa sa Salatul Eid. Na khapakay a lpasan ka. Khapakay a domka ka roo, di ka roo mamowasa. O di na mipowasa ka na miyasakit ka. Ha? Opama na miyasakit ka. Samanaya na kifarat aya, ogaid a di tano di imbitiyarai. So miyakambabangonan sa walay na o di niyan khagaga giyangkoto a kapakamaradika, ka di tano nan khagaga sa manai, ka da imanto a manga oripen, wala tayong mga alipin sa ngayon, na roo tano sa giyangkoto a kapamowasa sa dowa olan. Na giyangkoto a kapamowasa sa dowa olan na aya bontal iyan na tondog-tondog. Di khapakay o ba nga pelpasi. Aya bo a kakelpasi nga on na aden a sabap. Ibarat iyan na somiyagad so Eid, o di na miyasakit ka. O miyasakit ka, na khapakay, counted oto. Na o da pman a sabap ka, ibarat iyan na da pman a sabap ka, ka ba ngka den pimbayabayai a kiyaboka ka, ba ngka den pimbayabayai a kamboka ka, na back to zero ka. Ibarat iyan na sa giyangkoto a masa a kapembayad ka, na 10 gawii den a kiyapamowasaan ka on. Sii ko ika-11 gawii, na pitharo ka sa ginawa ngka a di ako den mamowasa beden, moka ako pasin imanto a gawii, na pimbayabayaan ka oto sa da a sabap. Na giyangkoto a kiyaboka ka ko ika-11 gawii, na miyakansil iyan langon a giyangkaya 10 gawii, miyakansil iyan. So aya khasowa ka na back to zero. Back to zero. Makapagpoon ka pman sa paganay na khabilang ka pman a ipoon den sa paganay na taman den sa katarotop iyan a dowa olan. Na giyanan. Opama oto ka da a sabap iyan. Amay pman ka di nga khagaga giyangkanan a kapamowasa sii ko sold o dowa olan, ka khapakay a margen rekanan, na aya sowaan ka na it'amu sittina miskina. Pekakan ka sa 60 kataw a miskin. Na dowa ka klasi so kapekakana ko miskin. Dowa ka klasi so kapepekana ko miskin. Khapakay a pakakan ka siran, o di na paganaan ka siran a maloloto. Khapakay a paganaan ka siran a maloloto, makaisaisa siran makakan, ibarat na paganaan ka siran a 60 kataw siran a miskin, na makaisaisa siran makakan, isa ka opama na isaisa ka ikakan, isaisa ka kandori, isaisa ka kiparat, na miyasaked oto a miyakabayad ka. O di pman, ha, o di pman. Na khapakay pman a pamegan ka siran beden sa nggagay isa ka kilo a margas, ha? Giyangkoto a 60 kataw, nggagay isa ka kilo a margas, o di na makalaok sa kilo a margas, giyanan i katharo o manga ulama, o di isa ka kilo na makalaok sa kilo a margas. Na khapakay pn oto a ipamegay ngka kiran. Na pangnin ta a kiyasabotan tano oto. Giyangkanan so makapantag on sii ko kambabangonan sa walay. Ikadowa a pakabatal sa powasa na giyangkoto a inzalul mani. Giyangkoto a kapliyo o mapoti a rogo. Aya ptharoon a mapoti a rogo na giyangkanan so rogo a pkhasabapan sa kapkhabaloy o manosiya. Siyabot tano oto, ha? Giyangkoto a mapoti a rogo. Na palaya tano san somiyabot sa giyangkanan a mapoti a rogo. Giyangkoto a mapoti a rogo na opoon ka mapakaliyo sa aya sabap a kiyapakaliyo niyan na kagiya babaya ka, o di na opama na kena ba ka matetegel, o di na kena ba ka malilipat, kena ba ka totoroga, ka babaya ka, katawan ka, makatatanod ka. Ibarat na aya sabap a kiyaliyo niyan na sabap sangkoto a ibarat na mama ka. Na aya sabap a kiyaliyo angkoto a mapoti a rogo na sabap sa kiyapangangarking ka ki karoma ngka. O di na kiniselian ka ki karoma ngka, pinggita ka si karoma ngka. Na lominiyo a giyangkoto a mapoti a rogo sa aya bontal a kiyapakaliyo niyan, na giyangkoto a aden a khagedam ka on a kapipiya a ginawa. Aden a khagedam ka on a kapipiya a ginawa, na khabatal a giyangkoto a powasa ngka. O di na ba ngka den pisingkarong a giyangkoto a piyamalongan ka, ibarat o mama ka, ba ngka den pisingkarong a giyangkoto a piyamalongan ka na lominiyo a giyangkoto a mapoti a rogo na miyabatal so powasa ngka. Ha, miyabatal a giyangkoto a powasa ngka. Inonta bo. Inonta bo pman o seka na da ngka magedam. Ha? Ibarat iyan na da ngka magedam, ibarat iyan na mama, piyangangarkan iyan si karoma niyan, iniselian si karoma niyan. Kena ba mimbabangonan sa walay, o mbida so miyakiseli ago so mimbabangonan sa walay. Piyangangarkan iyan si karoma niyan, iniseli iyan si karoma niyan. Ogaid na da niyan magedam o ba lominiyo. Na ipmbtoro on a giyangkoto a madhi. Da niyan magedam o ba lominiyo. Na kena ba oto ped sangkoto a pekabatal. Kena ba oto ped sa giyangkoto a pekabatal. Na opama pman ka aya kiyaliyo niyan, kasoyin tano oto. Opama ka seka, oway, mapapakay so kapangangarking ka ki karoma ngka, kiselian ka ki karoma ngka, ogaid na kailangan a magegenggen ka a ginawa ngka. Katawan ka a ginawa ngka. Aden a tax o ginawa ngka. Ka amay ba den, kagiya so manga ulama na ped sa giyangkoto a pitindegan iran na opama ka di ngka magegenggen a ginawa ngka, ka mala ka i babaya, amay ba den a miyanaro sa ba ka den miyakambabangonan sa walay, amay ka piyangangarkan ka si karoma ngka, na haram reka a giyangkoto a kapangangarking ka ki karoma ngka. Ka amay bo dn na miyanaros a giyangkoto a kiyapakambabangonan ka sa walay na mushkila. Miyakaadn ka sa mas mala a pphakabatal sa powasa. Na opama ka aya kiyaliyo niyan, kataya pman so ikadowa ka mas'ala. Opama ka aya kiyaliyo a giyangkoto a mapoti a rogo, na sii ko masa a katotorog rka. Ibarat iyan na mitorog ka, miyakasambayang ka sa sobo, na miyakanaw ka na alas 10 sa kapipita, miyakanaw ka na alas 9 sa kapipita, na mitataginep ka, miyailay ngka a lominiyo a giyangkoto a mapoti a rogo, ha? Miyailay ngka a giyangkoto a mapoti a rogo, na kena ba miyabatal so powasa ngka. Kagiya totorog ngka. Kena ba miyabatal so powasa ngka. O matagtaginep na kena ba miyabatal so powasa ngka. O di pman, kataya pman, ikatlo aya, o di pman na matag bo dn miyangimagine so taw. Ibarat na miyamimikiran. Ibarat na so adn a karoma niyan na maaawat sa giyangkoto a karoma niyan, na miyamimikiran. Di dn anan khada ko manosiya a giyangkoto a ibarat na makapamimikiran skaniyan. Mapamimikiran iyan so kambabangonan sa walay, giya bo a di niyan on ikapamimikiran a da a pinggolawla niyan, na ba dn lominiyo sa matakaw, na kena ba oto pakabatal, ka kagiya da a pinggalbk iyan. Matag oto kapamimikiran, kena ba niyan pisingkarong so piyamalongan iyan, o di na kena ba adn a pinggalbk iyan a kapakaliyo niyan a rowar sa giyangkoto a kapamimikiran. Na aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha." Mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na pkalapas niyan a giyangkoto a, pkalapas niyan ko manga omat o Muhammad sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a waswas o manga ginawa niyan. Na pd oto sa manga waswas o ginawa niyan a giyangkoto a kapikiran iyan sa ndilagid oto. Na kena ba oto pkabatal sa powasa. Opama ka matag bo dn manga imagination a da a pinggalbk o taw. Na ikatlo a pkabatal sa powasa a miyaaloy sii, Sheikh, na giyangkoto a al-aklu awish shurb. Kakan odi na kainom. Kakan odi na kainom. Miyakarayarayag aya. Kakan odi na kainom. Malagid antawaa ka mala odi na maito a miyakan ka odi na miyainom ka na basta a katawan ka. Kataya so role sa, basta a katawan ka a pkabatal. Katatanodan ka a di ka di powasa, ago bayabaya ka a kiyakan ka, na miyabatal a giyangkoto a powasa ka. Miyabatal a giyangkoto a powasa ngka. Opman o kalilipatan ka, ibarat na malilipat ka o ba ka di powasa. Malilipat ka o ba ka di powasa, na miyakainom ka, na miyakakan ka. Ha? Na kena ba oto pkabatal sa powasa, lagid oto. Kena ba niyan kabatal so powasa ngka. Ibarat na malilipat ka, di ka di powasa, na ba ka dn miyakapangankanan, ba ka dn miyakapanginginomanan, na kena ba taros dn ka so powasa ngka, kena ba kabatal so powasa ngka. Na. Ikapat a miyaaloy saya na giyangkoto a ma kana bi ma'na al-akli wash-shurbi wa huwa shay'an. Ahaduhuma haqnud dam. Giyangkoto a ikapat na so langon a shay a khapakay a kasabapan sa aya resulta niyan na lagid o resulta o kakan ago so kainom a pkabagr ka on. Pkabagr ka on. Ha? Ibarat na lagid o dextrose, pkabagr ka on, korek? Pkabagr ka on, na khabatal so powasa ngka. Apiya da pn makaokit sa ngari ka na khabatal so powasa ngka ka dextrose oto, lagid oto o komiyan ka, lagid oto o mininom ka. O di na giyangkoto a inoman angka sa rogo, na pkabatal pn oto. Pkabatal pn oto. O di na ini-injection angka sa angka makabagr. O di na nganin san a katawan ka i pkabagr a lawas, kena ba para ko sakit ka, na pkabatal pn oto. Apiya kena ba kakan o di na kainom, ogaid na kagiya kasasayanan iyan a giyangkoto a lagid ka o komiyan, o di na lagid ka o mininom. Ha? Na. Ikalima a miyaaloy saya, na ikhrajud dam bil hijama. Ha? Giyangkoto a katndok. Kagiya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya katharo iyan na aftara al-hajim wal mahjum. Miyabatal so powasa o tomatandok ago so kiyatandokan. So aya maana niyan na so minggalbk on ago so kiyatanaan o galbk na dowa siran a langon miyabatal so powasa niyan. Ibarat iyan na miyakitandok ako, na so pn so tomiyandok rakn, na miyabatal pn so powasa niyan. Miyabatal so powasa akn, na miyabatal pn so powasa niyan. Kagiya giyangkaya katndok, ha, na tanto a mala a rogo a pkhakowa niyan rka. Tanto a mala a rogo a pkhakowa niyan rka. Igira so miyakatpng sa tandok, sakn na miyakatpng ako sa tandok, na kagiya ko katpngan akn a giyoto a katndok, na rampi dn sa makapanginom ta sa manga vitamins, sii ko oriyan o kapakatndok ta, ka khapakay a malo ta pkhabrg, khapakay a malo ta pkhadaan sa bgr. Na giyoto i sabap a kiyabatal o powasa ngka. Na o matag pali, antonaa i pakaiza, o matag pali. Ibarat na kiyapalian ka, di ka di mangarad sa kamatis. Kiyapalian ka matag. Pekabatal antaa ka di, di pekabatal. Ha? So, kena ba ka niyan kedai sa beger a rogo, ibarat na miyadar ka so rogo, na kena ba ka niyan kedai sa beger, na kena ba oto pekabatal. Ibarat na kiyalilimamada nga bed. Kiyalilimamada nga na miyaka 1 minutes. Na kena ba oto pekabatal. O di na kiyapalian nga sii sa tindoro, na kena ba oto pekabatal. Aya pekabatal na ibarat o kinowa nga sa rogo. Ha? Ibarat na kinowa nga sa rogo. Kailangan o ped ka, o di na kailangan o salakaw a taw a giyangkoto a rogo ka. Na giyangkoto a kakowai reka sa rogo, ha? Na mala oto, mala oto. Kedaan ka niyan sa beger na pekabatal oto. Pekabatal oto. Okay? Na aya kasowa iyan na sa giyangkoto a aya kasowa o manga taw a pekabatal so powasa niyan, ibarat na lagid oto a kiyakowaan sa beger, o di na miyakitandok, na kailangan a kabayadan iyan, igira miyabatal so powasa niyan na lagid oto. Kailangan a kabayadan ka. Na, as-sadis, ikanem a miyaaloy niyan saya, na giyangkoto a at-taqayyu amdan wa huwa ikhraju ma fil, na giyangkoto a kanggowa, pitibaba ka a kiyanggowa ka. Aden a manga okit o kanggowa. Aden a manga okit iyan. Kepakay a aya okit iyan na sisoken ka a beker ngka. Giyangkaya lima ngka, tindoro ka. Kepakay a sisoken ka a beker ngka, na pekagowa ka. Kepakay peman a lotegen ka a tiyan ka, na pekagowa ka. Kepakay peman a aden a mabaw ngka, tibabaan ka a aden a mabaw ngka, ka an ka makagowa, na pekagowa ka, miyabatal pen so powasa ngka, paliyogat reka a kabayadi ngka sa giyangkoto a powasa ngka, amay ka pitibaba ka. Amay peman ka da nga tibaba. Giyoto peman i pakaiza. Amay peman ka da nga tibaba na kena ba kebatal so powasa ngka. Ibarat na ba den miyatakaw a miyakagowa ka na kena ba kebatal so powasa ngka. Na amay ka pekagowa ka, ha? Na antonaa, pagaren ka antaa ka di, di ngka den pagarena. Di ngka den pagarena. Pabayai ngka den i lomiyo. Na ikadowa peman, ikatelo peman a pakaiza. Amay ka inaren ka na siya nga bo tiyaman sa ngari. Na antonaa, pelambeden ka o itope ngka. Pelambeden ka seroman so gowa ka antaa ka itope ngka. Topeen ka, kena ba nga kelambed, ka opoon ka lambeden seroman na miyakasayan sa lagid ka okom iyan na mushkila, miyabatal so powasa ngka. Opoon pitibaba ka a kiya-steady angka on sa ngari ka, na liyambed ka peman seroman na miyabatal a giyangkoto a powasa ngka. Opama o da nga tibaba ka ba den miyatakaw a lominiyo na ba nga den man miyalambed direct ka kagiya aya hikmah nga roo na pagaren ka na da nga maren ka ba nga den miyangikasoy peman, ka kaolaolanan, ba nga den man miyangikasoy sa soled ka, na kena ba oto miyabatal. Aya miyabatal na giyangkoto a pititibaba ka. Na pangni ta a kiyasabotan anan. Ikapito a miyaaloy saya na giyangkoto a khuruju damil hayd wan nifas. Subhanallah. Giyangkoto a kapliyo o bisita o bai. Tonaa ini, aden pen a miyakaoma sii a tendek. Giyangkoto a kapliyo o bisita o bai. Igira a aden a bisita o bai, o di na gopen, o di na mimbawata so taw, na kebatal so powasa niyan. Kebatal so powasa niyan. Melagid antaa ka aya kiyapakaoma o bisita o bai na sii ko last minute den o Maghrib na miyabatal den so powasa niyan na kailangan na kabayadan iyan. Ibarat iyan. Ibarat iyan na 5 minutes bo a lamba na pegbangan sa Maghrib. Giyangkaya babay na somiyong sa CR ka, aya maana niyan na song sa desel, ha? Somiyong sa CR. Na kagiya ko somiyong sa CR na miyailay niyan a lominiyo a giyangkoto a bisita niyan. Na apiya 5 minutes bo a miyalamba sii ko da pen kapagbangi ko Maghrib, na miyabatal den so powasa ngka, hay babay aken. Na kabayadan ka den a giyangkoto a gawii. Miyabatal den so powasa ngka. Na ibarat iyan man, ikadowa peman a ibarat. Ibarat iyan man na so babay, da a mitengkas, piyagbangan, piyagbangan o, na mitengkas. Masha Allah, masha Allah, mitengkas. Na kagiya ko makatengkas, na somiyong sa CR. Somiyong sa CR. Na miyailay niyan a miyakaoma on so bisita niyan. Antonaa, korek so powasa niyan, antaa ka ribat so powasa niyan? Na korek so powasa niyan. Korek so powasa niyan. Ha? Miyakaontid a giyangkoto a powasa niyan. Na lagid anan na lagid mambo o mimbawata a anda den i kambawata iyan, na sii pn sa giyangkoto a kambawata iyan, na taman o di masoti, na di on den khapakay a giyangkoto a kapamowasa. Siyabot tano. Na so babay, na mbayadan iyan so powasa igira a lagid ai, mbayadan iyan so powasa igira miyaoma a bisita niyan, odi na miyaoma a nifas iyan, a giyangkoto a nifas na giyangkoto a go pn mimbawata. Ogaid na igira pman, ha? Igira so pman so sambayang iyan, na kna ba niyan oto khabayadan. Aya bo a khabayadan iyan na so powasa niyan. Na review tano sa roman a giyangkoto a pito timan. Pangnin ta kiyasabotan oto piyapiya, oriyan iyan na mamakaisa tano sa manga ito a pakaisa. Makapantag bo sa giyangkaya piyangaloy akn. So da on kasabotiya, aya khapakay a miyakagaan so katharo akn, na khapakay a adn a pakaisa, na pakaisa niyo rakn. Paganay a miyaaloy tano na giyangkoto a kambabangonan sa walay, miyapamagosay tano oto, ago giyangkoto a kapliyo o mapoti a rogo sii ko taw a pititibaba iyan. Ikatlo na giyangkoto a kiyakan iyan, odi na kiyainom iyan, katawan iyan. O ikapat na giyangkoto a lagid o kakan odi na kainom sa resulta igira a pinggalbk ka, lagid o dextrose injection, a pphakaoma sa bgr ka, na pkabatal pn oto. Ikalima na giyangkoto a katandok, malagid so tiyandokan ago so miyakita, malagid so patatandok ago so tiyandokan, na palaya dn oto kabatal so powasa iran. Ikanm na giyangkoto a pititibaba iyan a kiyapakago iyan. Ikapito na giyangkoto a kiyapakaliyo o rogo, odi na kiyapakaoma o bisita o bai, odi na kiyambawata iyan. Na pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a kiyasabotan anan. So pman so manga pakaisa, ustad, ba pkabatal so kamentay, ba pkabatal so lagid ai. Na so manga powasa tano, manga bangsa ko, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na dowa. Dowa so pphakabatal. Pkabatal iyan so powasa ngka a pure, na giya so miyaaloy tano. Giya so miyaaloy tano. Pkabatal iyan so powasa ngka a pure, na kailangan rka a kabayadan ka. Pkabatal iyan so balas o powasa ngka. Na antonaa i pamakabatal sa balas o powasa ngka? Na giyangkoto a hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qawla az-zuri wal amala bihi, falaysa lillahi hajatun ila an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Aya pkabatal ko balas o powasa ngka na giyangkoto a kanggalbk sa marata, nago katharo sa marata. Na pkabatal iyan so balas o powasa ngka. Kna ba so powasa ngka i kabatal iyan. So balas iyan. Apiya dn o biyalasan ka o Allah subhanahu wa ta'ala sa lagid kala o palaw a Uhud, a giyangkoto a inibalas iyan rka, na sabap sa giyangkoto a kiyatharo ka sa manga rarata, miyamaninta ka, miyamaganta ka, misoroyan ka, miyanginsoaya ka, na langon anan pmakabatal sangkoto a balas, na pkalbatan, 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 pkalbatan a giyangkoto a balas ka. Opama ka di pananggilai so manga katharo a manga rarata, nago so manga galbk a manga rarata. Na kabatal iyan so balas o powasa ngka, na miyailang aki so kiyapamowasa ngka. Amay ka miyalangan ka bo daan a batal, sabap sangkoto a kiyatharo ka sa manga rarata, kiyanggalbk ka sa manga rarata, na miyailang aki. O ba da dn a miyalambk ko balas ka. Inonta na aya bo a kalamba on opama ka amay ka lagid oto, na khapakay a kalamba ngka, na miyakaitoito a lamba on. Apiya dn o miyakalala a balas ka, na sabap sangkoto a pinggalbk ka, kiyatharo ka sa marata, kiyanggalbk ka sa marata, na miyakaitoito a miyalamba rka. Na dowa ngka niyan. Oway. Ino ska na aya pinakamala a mapkhapit ka sa giyangkaya a olan-olan a Ramadan, na giyangkoto a kambibilang a taw. Sii ko katharo, sii ko galbk, na kailangan a makambibilang a taw ka, ka pd oto ko ipsiyap ka sa ginawa ngka, ipsiyap ka sii ko powasa ngka, a di kalbatan a giyangkoto a balas iyan. Kna ba aya bo a siyapn ka na giyangkoto a di ka makakan. Di, aya pn a siyapn ka na giyangkoto a balas a mapapadalm sangkoto a powasa. Na pangnin ta a kiyasabotan anan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, manga bangsa ko. Apiya saya tano bo kiyatagoi sa diyangka. Ogaid na so da niyo ron sabota, sa manaya, so da niyo ron sabota, na khapakay a makaisa kano. Giyangkaya inaloy tano saya, na khapakay a adn a sabagi saya a pmakabatal, na da niyan saya aloya. Ha? Na giya i pinakamapontok a pmakabatal a giyangkaya miyangaaloy tano saya a pito timan. Na so da niyo ron sabota sa giyangkaya piyamagosay tano, na tafaddalu, ahlan wa sahlan, bolos kano. Sa giyangkaya piyamagosay tano, o, ba niyo pman pakaliwa so bandigan tano. Na pnayan ko skano sa manaya. Ay, sa manaya na malo dodokawan a bondal akn. Ya Allah. Na antaa i adn a pakaisa iyan. Sa giyangkoto a piyamagosay tano, o, ba tano pakaliwa. Ustad, khapakay so katindg sa taroy sa walay, sabap ko makaliliwan ako bandigan tano, ogaid na smbagn tano. O, ay, khapakay tarawih ka sa walay ngka. Masha Allah. Salam. Pakaiza, maaf bo, o, igira a miyakababangonan ka sa walay ko kagagawii, oriyan iyan na aya kiyapaigo ka na igira a piyagbangan daan sa sobo, maana mipowasa ka daan. Kaoto, mapiya oto a pakaiza, masha Allah. Ibarat iyan, so adn a manga pamilya niyan, adn a karoma niyan, mimbabangonan siran sa walay, ha? Na ino, ba paliyogat a makapamaigo siran daan, ago siran bo makapamowasa, antaa ka khapakay siran daan a mamowasa, ago siran bo pamaigo. Na aya tindg sano agama tano agama Islam na khapakay kano a pamowasa daan, ka pinggalbk anan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khapakay pmowasa kano daan, khapakay kano mamowasa, na go kano bo ppaigo. Ha? Go kano bo lonit sa kadas. Ogaid na aya kailangan na makapaigo kano ko before subuh, sii ko kapsambayang iyo sa subuh. Na, Ustadh, tonaa i okit a kabayad sa powasa? Aya okit a kabayad sa powasa na sii ngka mbayadi ko kna ba manga haram so kapamowasai ron. Lagid o Eid na di ron khapakay o ba ngka ron bayadi so powasa ngka. Aya kabayad sa powasa na kailangan na before maoma so ikadowa a Ramadan na kabayadan ka a giyangkoto a powasa ngka. Pniyat ngka a giya na bayad akn aya ko powasa ko. Ha? Salam Ustadh, tonaa i tandok? Tonaa i tandok? Aya tandok na giyangkoto a pkowaan ka sa rogo. Ha? Pkowaan a giyangkoto a mitinmbg a rogo sangkoto a lawas ka, malagid o sa olo, sa likod, adn pn a pkhailay tano igira na sii sa manga barokan, na giyoto i tandok, giyangkoto a psosop niyan so rogo ka. Pkisosop ka so rogo ka a mimbatik. Na giyoto i ptharoon a tandok. Sheikh, igira a miyakagoraok ta a nabata pititib. Kna ba pakabatal so kagoraok. Ikadowa, pakay sa igira miyakapikir ta sa di mapiya na nabata pn pititib ba, na miyaaloy tano pn oto a kna ba pn oto pakabatal. Ibarat na miyakapamimikiran ka sa di mapiya, miyakapamimikiran ka sa di mapiya, kna ba na pinggalbk ka, ka matag ba ngka pamimikiran, na apiya lominiyo a giyangkoto a mapoti a rogo na kna ba pn oto pakabatal. Ustadh, adn a pakaiza saya. So kon so maogat, khapakay a powasa? So maogat, ha? Miyakaliyo tano dn ko mabandingan tano, ha? So maogat, na o khagaga niyan, nago kna ba niyan ikawan ko ginawa niyan, nago kna ba niyan kawanan so wata iyan, na khapakay skaniyan a mamowasa. Opama o ikawan iyan a ginawa niyan, na ikawan iyan pn so wata iyan, na aya mabagr a katharo o manga ulama, na khapakay a di dn mamowasa, ogaid na khabayadan iyan bn sii ko masa a kapakabagr iyan. Na pd a pakaiza, Ustadh, so kiyapagabdas ta a kapopowasaan ta na miyakapamomog ta, batal o na ba? Kna ba oto batal. So kapamomog na kna ba batal, ogaid na ba ngka bn pakasobraa. Ba ngka bn pakasobraa ka amay bn na somiyold sa bakn ngka. So kapaigo na kna ba batal. Ibarat iyan na sakn, samanaya na mipaigo ako samanaya. Ha? Mipaigo ako samanaya na kna ba batal a giyangkoto a kapaigo. Ibarat na aya hikmah ngka sa kiyapaigo ka na an ka katnggawi, odi na an malo mala katnggawi a bakr ngka, na kna ba oto batal. So pn so pkhabaw ngka a mamot na kna ba pn oto batal. Miyailay tano so, miyaneg tano so lecture tano, na giyoto i exactly a pmakabatal a giyangkoto a lagid oto a opama ka so pangnngkn, odi na apiya di pangnngkn na kasambian iyan so pangnngkn sa aya resulta niyan na makabagr on mambo a lawas ka, na giyoto i pmakabatal. Ustadh, so kna ba pakabatal so kapamomog, khapakay a pamomog ka igira di ka di magabdas. Ha? Na o pmras ka na di ka dn pagosa sa toothpaste, Colgate, Close Up. Ka amay ba dn na so miyalambat a miyan na miyalamad ka na mushkila, khabatal so powasa ngka. Ustadh, amay ka miyag-toothbrush ka na miyasogat ko bakrng na miyakagowa ka. Da nga oto tibaba, kna ba nga oto pitibaba a kapakagowa ka, kna ba nga intensyon a kapakagowa ka. Na, Ustadh, khapakay so kamantay sa TV? Khapakay so kamantay sa TV a kna ba manga haram. So kabasa tano a pkhabatal so powasa ngka, na dowa ka pkhabatal iyan. Pkhabatal so tito a powasa ngka ago aya pkhabatal na so balas iyan. Na opama na aya di ngka di mantayan na giyangkoto a manga haram, langon a kandarowaka, na giyoto i pkhabatal iyan so balas o powasa ngka. Ustadh, khapakay a, salam, Ustadh, igira a miyagabdas ta, khapakay a kapamomog, miyasmbag anan, khapakay so kapamomog, asar a di nga bn sobrai ka, amay bn na somiyold sa bakrng ka. So kabaw sa Vicks, Ustadh, na ba batal? So kabaw sa Vicks. So kabaw sa Vicks, na pd anan ko manga raiha, opama na manga baw, a kapangbawbaw bn, a kna ba kakomiyan, ha? Na kna ba anan pakabatal sii ko kiyapamagosay on o manga ulama tano. Kna ba anan pakabatal. Sa giyangkai kiyabatiya ko sangkai a kitab i Sheikh, na kna ba on anan pakabatal. Pakaiza kano dn. Ustadh, so kapamomog sa, miyapasad, so kapamomog sa abdas kna ba pakabatal? Khapakay ka mamomog. Ustadh, opama ka kolambosa ta na miyakolambos ka, khapakay a mapita ta pita. Ibarat iyan na miyakolambos ka. Na basta makolambos ka, na dipindi rka. Ino, gdagda nga sa ginawa nga, khagaga nga a mamowasa ka direct, anto a ka di. Na o di nga khagaga mamowasa ka direct, na khabayadan ka. Boka ka na khabayadan ka bn. Ha? Kagiya miyakolambos ka, da ka makanaw. Opama o khagaga nga taros ka, kna ba ka makapita, kna ba tig ka a miyakolambos ako na miyakanaw ako alas 7 sa kapipita. Na mamita ako imanto ka giyoto dn i ipopowasa akn, giyoto dn i ipopowasa akn. Di khapakay. Miyalpas a giyangkoto a kapamowasa. Ustadh, giyoto a tandok ba iyan, sorry, paki-explain ulit. So tandok na giyanan so kapakaliyowa ko rogo sii ko lawas. Rogo a titimbg, rogo a di mapiya, kna ba fresh. Ibarat na sii sa olo, adn a ipmbtad saya sa olo, o khapakay pn a sa bnng, adn a ipmbtad saya, na pkisosopon so rogo saya. So rogo saya a manga rarata, na psosopn iyan, na ipliyo niyan so rogo. Giya. Lagid bo o kakowa sa rogo sii. So pkowa nga sa rogo a. Pkowa nga sa rogo a, na lagid saya bo. Ogaid na so pkowa saya a rogo, a ipagdonit ka na fresh oto. Mapiya oto a rogo. So tandok na marata oto a rogo a pkaliyo niyan rka. Na giyoto i pkabatal. Siyabot tano so tandok. Ustadh, so imam ami na di mapiya i tajwid. Ino, so sambayang ami. Korek. So imam iyan na di mapiya i tajwid. Na andamanaya, insha Allah, korek so sambayang iyo. Ogaid na kailangan ko imam na kapanamaran iyan so manga kokoman o manga tajwid, manga kokoman o kapagimam. Khapakay a mapagosay nga antonaa i dosa odi na powasa, balas, dosa o powasa odi powasa, balasan ka on o Allah, ka an katokawi odi mababaya powasa. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, na kaoma tano bo a giyangkanan na antonaa onon i balas odi na siksa o taw a di powasa. Na kaoma tano bo anan, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Khapakay a mipost tano, ha? Ako hindi naka-fasting 1 month dahil buntis ako. Khapakay a mamgay ako mambo sa 1K rice ko manga pobre. Sii ko pd a katharo o manga ulama na pitindgan iran anan a so maogat na fidya, makapidya skaniyan. Ogaid na aya mabagr a katharo, hay babay akn, a pitindgan o manga ulama, na amay ka makambawata ka, makabagr ka, na go ka bo pamayad. Na kna ba nga kailangan i makapidya ka. Na. Ustadh, igira a miyada so bisita o bai, tapos komiyasoy. Samanan na miyakasold tano samanan sa pd a topic. Giyangkanan a bisita. Pamagosayin tano anan sa pd a oras, giyangkanan a manga bisita o bai, o. Balasan tano ron o Allah. Basta pakaliyo sa topic a malo dn a kiyawatanan na di tano smbagn. Ustadh, aya galbk akn na nurse ako sa health center. Adn a oras igira a pag-examine akn so pasyente na pkhakaptan ta siran. Ino, khabatal so powasa ta? Di khabatal so powasa nga. Kna ba pkhabatal sa powasa so matag bn kakapt. Alhamdulillah, mapiya masongko kiyasabotan sangkaya piyamagosay. Na. Kna ba pn pkhabatal sa powasa so di kapakambitiyarai o babay ago so mama. Ogaid na khapakay a mabatal iyan so balas. Ustadh, so igira a miyamrasta a btad, miya-repeat so manga comment. Salam Ustadh, adn a pakaiza akn na sii akn piyakaokit sa message. Sii nga piyakaokit sa message, na pakaonaan ko rka dn na busy ako. Miyakargrgn o ba ako pphakasorong sa message. So message na, masha Allah, subhanallah. Pakambarakat o Allah subhanahu wa ta'ala na kna ba sakataw dowa kataw bo a paka-message rkta ka madakl. Na di ta katodir. Ustadh, na ba pakabatal so kapkhailay nga ko crush ka? Tonaa ini a manga pakaiza a miyakaloy gai. Kna ba pn. Apiya aya nga pkhailay si karoma nga na kna ba pakabatal. Na, Ustadh, so kasambayang. Ustadh, aya pakaiza. Ba anda misobra so oras tano? Ha? Kataya sobra na alas 2. Na kagiya misabap san, manga bangsa ko, na prilay ako niyo ko da akn masmbag saya manga pakaiza, balasan kano ron o Allah subhanahu wa ta'ala, apiya siya tano bo kiyatagoi sa diyangka. Pangnin ta ko Allah subhanahu wa ta'ala a pakambarakat niyan a giyangkaya oras tano, na ino kapsompatan tano bo aya ko manga pd a oras tano. Prilay ako niyo sii ko nganin a miyatharo akn odi na miya-explain akn a da kano ron kasagogodi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.